Mông anai mơi kơ bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing. Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta krăp ƀuh kơ hăm dlăng kơ bruă. Yua anŭn mơi tui duah tui sem lĕ, tơlơi pơhing anai lĕ hiư̆m pă, kơ anai, yua ih ƀuh kơ tơlơi tơ arăng trŭt đuaĭ hĭ kơnuk kơna Yuan anai ƀơi anih, Liên Hợp Quốc ƀu kiăng tŭ čum ñu tui ih ƀuh lĕ. Snăn tơ ƀuh lĕ, thŭn dih ñu chính thức Yuan pia ñu mŭt hrơi, ngày Yuan pia ngày 1 tháng 1 năm 2023. Truh kơ anai jing ngày 6 ngày 7 năm 2023 mơ̆n. Ngày 6 hoặc ngày 7 tháng 7 anai jing chính thức arăng loại bỏ ñu vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Ñu dŏ hlâo Bảo an Liên Hợp Quốc ñu dŏ ñu pia không thường trực. Yua dah ñu vi phạm, đầu tiên ñu hlâo ñu ký mŭt kơ hrơi 1 mlan 1 thŭn 2023 dih. Hlâo tơ anŭn lĕ ñu ƀuăn sĭt ñu ƀuăn rơ̆ng. Ñu ƀuăn rơ̆ng kơ tơlơi ñu mă krư̆ kơ phung tài nguyên môi trường. Leh ñu mă krư̆ lăm čih čang ñu pia anŭn phung đấu tranh. Ñu pia anŭn đấu tranh tự do anŭn. Ñu pia anŭn tù nhân lương tâm anŭn. Ñu ký leh ñu mơ̆ mơ̆ ngă, ñu pia tái phạm mơ̆n. Truh anai ñu sĕ si ñu tái phạm lŏ, sĕ si tơ ƀuh Y Vô anai. Leh anŭn Y Krach anai. Leh anŭn sĕ pô Nay Blang anai. Leh anŭn Yuan ñu, Yuan anŭn sĕ si 39 čô. Đơ phung ñu pia anŭn nhà đấu tranh ñu mă. Đấu tranh anai. Snăn yơh arăng ƀuh tơlơi ñu ngă soh anŭn ñu vi phạm. Jing arăng loại bỏ ñu, ñu pia khỏi Bảo an Liên Hợp Quốc. Sĕ si ngày mùng 6 tháng 6 mơ̆ dah anŭn ngày mùng 6 mùng 7 tháng 7 mơ̆n dih anŭn. Snăn tơ ƀuh, tơlơi anŭn jing tơ ƀuh Việt Nam anai sĕ si ñu, arăng pia anŭn, arăng mă yơh, mă điểm yếu ñu ƀuh điểm yếu ñu. Brơi mơ̆n dih sĕ si bà Thu Hằng. Ñu lĕ anŭn arăng hưn dah Mi ñu lĕ anŭn tố cáo ñu kơ tơlơi tự do nhân quyền, tự do tôn giáo anŭn sĕ vi phạm anŭn ñu lĕ tŭm thiếu minh bạch. Thiếu anŭn, ñu pia anŭn nhất quán, ñu lĕ anŭn ñu lŭm ta ñu pia. Truh anai ñu ƀuh yơh tơlơi. Arăng sĕ si arăng đuổi ñu ra khỏi ñu pia Bảo an Liên Hợp Quốc. Yua anŭn wa, ih ƀuh leh kơ tơlơi tui ta ƀuh hăng kơ tơlơi kơsem ƀu djơ̆ sa tơlơi pơhing ta anai ơi. Yơh leh. Lu tơlơi pơhing Yuan lĕ mơ̆ng đài Á Châu Tự Do, lĕ čar đài Hoa Kỳ. Yơh leh. Ăt thưr mơ̆ kơ tơlơi pơhing anai. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi phương hướng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ tơlơi hơdip hăng ană ƀôn sang, lĕ hơdip hăng čar ƀôn hơkŭm. Tơdah mơ̆ng thŭn anai, ñu ƀu thực hiện kơ bộ luật nhân quyền anai. Yơh leh. Nhân quyền anai kơ prŏng abih bang. Leh dơ̆ng tôn giáo, kơ tơlơi kèm theo, anai yơh. Yua anŭn ră anai mơ̆ng anai pơ anăp tui ta tŭ kơsem dlăng kơnuk kơna Việt Nam ñu hơdip mơ̆ng čar hlơi phŭn ñu. Anŭn tơ ih thâo. Tui si krơi ta lĕ anŭn ñu mơ̆ng djuai ania ñu mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n. Tơlơi blŭ ñu anŭn čăm sĕ sĕ Trung Quốc. Či ñu pia nghìn năm Trung Quốc đô hộ hrơi Việt Nam anai. Lăm čar Việt Nam anai. Ñu anai sĕ si mơjeh Trung Quốc. Anŭn anai tơnap anai mơsĕ si hrơi 28, hrơi 28 arăng iâu khua ñu nao ti anŏ Washington DC. Ƀôdah hrơi mơgi. 28 wă. 28. 28, hă. Arăng iâu ñu nao ti Washington DC, tơlơi ñu vi phạm tôn giáo và nhân quyền. Lŭm tam năng. Hlăm hrơi mơgi mơ̆ dua hrơi kơdih anăk Đêga drei, si gă mơ̆ tơlơi kơpul anŭn ur kơyâo. Kơ yua dah anăk Đêga drei ñu iâu, ñu đòi tlŏm mơta. Mơta sa, ñu pia anŭn čang hmâo tơlơi êngiê klôm. Hlăm anăk Đêga drei. Tal dua, hlăm tơlơi êngiê tơlơi đaŏ. Ñu pia tự do tôn giáo anŭn. Tơ ñu đi lại anŭn. Tal tlâo, ñu pia čang anŭn brơi Quốc hội Mỹ, leh anŭn čang pơtlaih čih čang anăk Đêga drei dŏ čih kơđăp ti ala čar Thái Lan anai. Pô nik nak ñu kâo pơmĭn kâo anŭn, tơlơi iâu nao čar Mi. Hlăm tơlơi êngiê, kâo čang mă tơlơi êngiê hĭn kâo. Tơlơi êngiê, yơh. Tơdah mơ̆ tơlơi êngiê ti ala čar Việt Nam, klôm hlăm tơlơi Đêga drei anŭn, kâo čang kơ wĭt Việt Nam. Kâo nao mă bruă dih. Yơh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, abih bang anai ñu tơlơi pơhiăp kơmơi anai lĕ ƀu hmâo pha ria pô, ƀu hmâo pô hlơi ih kiăng dŏ čar arăng. Ta kiăng lŏn čar ta pô yơh. Yua ƀu thâo anŭn ngă. Ta kiaŏ čăm, kiaŏ mdjai, kiaŏ mă krư̆, yua anŭn anai dŏ čar arăng. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang ană ƀôn sang ta ră anai, tui hăng ră anai ñu dŏ mă 100 čô ñu mă anai. Yơh leh. Ƀing mơnuih hmâo bruă lăm lơ 11, blan 6 thŭn 2023 dih. Anih Dak Lak, huyện Cư Kuin, xã Ea Tiêu anŭn. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh, tui hăng phương hướng ayŏng adơi ta nao anai lĕ, hrơi mơgi tui hăng ñu lĕ hŏ. Yơh leh. Hrơi mơgi anŭn tức là năm kơnh ta thoi, tui ñu nao. Ta anai hrơi juh lĕ ñu jing hrơi, ñu hrơi juh mơ̆ gih yơh? Gih hrơi juh ñu. Hrơi juh mơ̆, ăt ñu nao pơ anih Washington DC, tui kâo hmư̆ lĕ mơ̆ năm pô dih. Dih anai 50 dŭm čô sa pô dih. Sa ƀuh. Yơh leh. Yua anŭn ta kơsem dlăng met wa ah, kơ tơlơi ayŏng adơi ta nao met wa khŏm tuan tai nao ta hŏk mơak biă mă kơ tơlơi anai. Yơh leh. Nao mrô sa ñu nao kơñăm kiăng kơ kơnuk kơna Yuan ñu phưi kơ ană ƀôn sang ta. Yơh leh. Anŭn arăng tŭ quốc tế lĕ từ chối kơ bruă ñu lĕ mơnuih Tây Nguyên khủng bố. Tơ anŭn ră anai ta ƀuh anai lĕ hiư̆m pă. Ră anai lĕ ñu ƀu thâo hmâo lĕ đăm mơnuih Tây Nguyên khủng bố. Ñu lĕ kơ đảng Việt Tân lĕ. Jing Yuan jing. Yuan jing. Yuan jing. Yuan dŏ kơ tlôn thúc đẩy ñu lĕ tơlơi anai. Ƀiădah tơ ƀuh anŭn tui si, msĕ si kâo ƀuh anŭn, ñu giáo sư tiến sĩ Nguyễn Văn A mơ̆ dah anŭn luật sư Nguyễn Văn Đài. Mơ̆ dah anŭn kanh kăn ñu lĕ anŭn tức nước vỡ bờ. Tơlơi anai jing ka thâo krăl ôh mơ̆. Tơlơi kăn thâo krăl mơ̆ kơ yua dah thông tin mơi Yuan đưa ra anai mơi mă thông tin lăm Mi, mơi ăt thưn dah mơ̆ kơ ƀôn sang drei. Ta mă tin lăm ƀôn sang drei ăt thưn dah mơ̆ kơ ƀôn sang lĕ kơ čar mơkăn drei thâo. Jih jang tơlơi anai jing drei kăp ksiêm lăng si ngă ƀing ayŏng adơi nao hrơi mơgi hrơi kơdih, tơlơi kết quả ñu nao tŭ Washington DC. Mơsĕ si tơlơi kâo hmư̆ anŭn, mơ̆ kâo blŭ mĭt hăng mơ̆ dih anŭn mơnuih sa ñu čang kâo. Tơlơi anăk Đêga drei khul hơjăn. Tal dua, čang mơ̆ ngă tơlơi đaŏ. Si ngă tơlơi đaŏ anŭn ñu pia tự do tôn giáo, tự do đi lại á. Mơ̆ sa tự do ôh, yua tơlơi tự do tôn giáo anŭn, phải tự do đi lại. Tự do nhóm họp, tự do lập hội là tự do ñu pia ngôn luận, tự do báo chí. Mơ̆ dah tự do anŭn, djŏp mơnơ̆ng ta, ñu klôm mơ̆n anŭn. Tal dua anŭn, ñu čang tơdah kâo tal dua, kâo kơ phung Mi, Quốc hội Mi čang brơi iâu jih jang phung dŏ tơlơi Thái Lan anai. Čang nao kơ tal tlâo. Yua dah dŏ tơlơi Thái Lan anai mơ̆ mơ̆ tơlơi ngă ôh. Tơdah kâo lăp Việt Nam, Việt Nam, tơdah tơlơi čar Việt Nam, tơdah ayŏng adơi hrơi mơgi hrơi dih ñu nao kâo, tơdah Mi chấp thuận kơ tơlơi ih ngă, Đêga drei, kâo sẽ rút đơn. Kâo srăng wĭt ƀơi čar Việt Nam. Yua anŭn ayŏng adơi ah, ta ƀuh ră anai lu mơta kơ tơlơi čang rơmang kiăng hăng tơlơi rơngai. Wơ̆t anai ƀu djơ̆ ta pơdŏ pơ Thái anai ta kiăng wĭt ôh. Wơ̆t pơ Mi ta kiăng mơ̆n. Yua lĕ. Yua anŭn tơlơi yôm phăn kơ abih bang ană ƀôn sang ta tơlơi kơ krŭ kiăng hmâo tơlơi rơngai. Lŏn čar ta pô khă dah ta rin ƀun, khă dah kơnăp tap lŏn čar ta pô mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh lu ană mơ̆n, ană tring tơña rai. Pơ ƀing kơnuk kơna Yuan ñu mă hơnai hmâo 100 čô anai lĕ. Tui ñu mơdah ƀing ñu thâo anai yơh. Thậm chí ñu mă hloh kơ anŭn. Samơ̆ ră anai ñu hmâo chính thức lĕ hmâo 100 čô. Anŭn arăng lĕ anai tui hăng sơkai anŭn, hlơi kơ anŭn anai kâo. Kâo wơr mơ̆ lah. Sơkai rơi kâo trưởng công an anŭn lah. Trưởng công an Đắk Lắk anŭn. Ñu kiăng ăn từ abih hĭn ta mơ̆n anŭn. Anŭn anai kơ anŭn Văn Hưng hă? Kâo Văn Hưng hă ñu? Sĭ kiăng ăn từ samơ̆ anŭn arăng tơña hiư̆m pă lĕ. Công an hă? Hiư̆m pă ƀing 80 čô, 90 čô anai lĕ tui ñu lĕ ăn từ anai, anai hmâo 100 čô anŭn. Dah ăn từ anai hiư̆m pă kơnuk kơna Việt Nam ñu hmâo rơngai mơ̆. Anŭn anai kiăng tui mơi bình luận, mơi lăng hơdră phương hướng. Tui ta ƀuh ñu ƀu khĭn ngă ăn từ. Tơdah ñu ăn từ ñu sập lập tức tăm yơh. Yua thế giới arăng lên án leh. Mơnuih ƀing anai ană mơnuih ta lĕ ƀu djơ̆ mơnuih Yuan ôh. Ta jing người dân bản địa. Vì ta Yuan yua anŭn nước, tức nước vỡ bờ ấy. Yua anŭn. Tui hluai kâo tơlơi ñu mơsĕ si ñu tơnap anŭn ñu mơkra. Sĭ ñu xử anŭn hŏ. Tơlơi pơm tử hình anŭn. Kơ tơlơi tử hình anŭn tơdah arăng iâu ñu tơnap anai. Kơ tơlơi ñu mơsĕ si brơi mơdih arăng laĭ lah, ñu nao hră mơar lah, kơ tơlơi ñu laĭ čang brơi Mi công nhận, chứng nhận brơi kơ anăk Đêga drei či pia khủng bố, ƀiădah arăng ka tŭ ư ôh. Đa ñu čang mơsĕ si ñu tlâo mơta. Sa ta ñu Việt Tân anai. Dua ñu Việt Nam Cộng Hòa anai. Tlâo ñu thê ñu Việt anai ñu pia anŭn. Tlâo anŭn. Anai hĭn ka ƀu ƀuh ôh. Arăng mơ̆ ka chấp nhận ôh. Tơ arăng ka chấp nhận ôh, ñu mơ̆ khĭn ngă ôh. Kơnơ̆ng trường hợp sĕ si ñu dưm ê drao kun ñu djai găm. Ñu dưi. Jadi ñu sĕ si klă sĭt ñu mơ̆ sŏng djai ôh. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa, ta ƀuh kơ tơlơi anai, kơtum klum ta lăng kơ tơlơi hơdră kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ. Lu đảng anai yơh. Pơčah đĭ ngao dih. Samơ̆ đối với Đảng Cộng sản Việt Nam sa kơ đảng đôč. Đảng Việt Nam, pă Việt Nam dih lu đảng người Việt mơ̆ mơ̆, Đảng Cộng Hòa mơ̆ mơ̆, lu đảng samơ̆ đảng ƀơi tơlơi đĭ pơyar hăng tơlơi pơyar lŏn čar ñu yap anai kơnơ̆ng Đảng Cộng Hòa yơh. Anŭn Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ñu rŭng pơmă trong nội bộ ñu kơ đảng kơ ñu pô. Tơdah ñu lĕ hăng tơlơi găl, ñu hmâo chính thức tui ñu lĕ nước Mỹ. Nước Mỹ ñu sử dụng, ƀu hmâo pha đe ñu tố cáo lĕ Việt Nam, Mỹ, rồi sử dụng tơlơi khủng bố anai. Samơ̆ arăng kiăng ñu mă tổng lãnh sự Mỹ pơ anih Việt Nam kơ kai mơ̆ brơi ñu mă bằng chứng ƀu hmâo ôh jing. Ñu nghi ngờ đôč jing. Ñu yom sĕ, ñu yom mơnuih, ñu yom nghi phạm. Ƀu djơ̆ arăng tội phạm ôh, nghi phạm. Anŭn anai quốc tế lĕ kơ ñu anai, lĕ kơ abih bang bruă tơdah đảng pô ƀơi. Ñu yua ƀu djơ̆ bruă anai ôh, ñu lĕ đảng Việt Tân anai ñu khủng bố. Mă mơ̆ng rơnŭk 2001, 2004, ñu lĕ khủng bố anai yơh. Samơ̆ Mi kơ sem lăng tơdah đảng anai khủng bố biă anŭn. Kiăng tơlơi phiăn chống khủng bố anŭn, Mi lĕ ñu thu hồi abih tài sản. Lĕ ñu có quyền ñu mă. Ča pô anŭn, khŏm ñu krư̆. Kiăng tơlơi phiăn kơ luật quốc tế anŭn. Samơ̆ anai Mi lăng ƀu ƀuh khủng bố ôh, jing cộng sản áp đặt đôč. Anŭn lah. Tui si tui bình luận hă, Yuan pia anŭn, tui tơlơi anŭn. Ñu lăng hlăm čar ñu pô, mơsĕ si lăng čar Việt Nam, ñu lĕ phung anai khủng bố. Mơsĕ si djơ̆. Ƀiădah arăng lăng mơ̆ng taih, Yuan pia nhìn xa trông rộng, Yuan pia. Arăng lăng mơ̆ng taih, arăng lăng hơdră ñu nao anŭn. Tơlơi ñu soh lŏm ta. Djơ̆ Yuan pia tức nước vỡ bờ anŭn. Mơsĕ si tơlơi anai mơ̆ tui čiu ôh. Ƀiădah đoàn video kơ khủng bố leh. Si kơ lĕ. Pô pơtô, pô pơtô. Leh anŭn phung quốc tế, yom thơ, leh jih jang ayŏng adơi pơgop. Mơ̆ tui čiu ôh. Kơnuk kơna cộng sản ngă sat, tơm juă ngă sat, drơi ƀuh anŭn. Jing mơi srăng tŏ pơpha kơtuang ơi. Snăn drơi ƀuh, bằng chứng ñu pia anŭn chứng tỏ, anai mơ̆ ƀu djơ̆ khủng bố ôh. Mơdah khủng bố anŭn, drơi lĕ Việt Nam khủng bố ñu nao anŏ mơkăn. Lĕ anŭn kĭn dưi đăng video, dah ƀuh lĕ mơ̆. Tơlơi anŭn drơi ƀuh. Anŭn yơh tơlơi anai sĭt sĭt tơnap anai drơi lăng lăng. Tơdah mơi mâo tin, mơi thâo dah ti ƀôn sang thâo tơlơi tin anai. Tơdah ti krah čar Việt Nam ƀôn sang drơi anŭn, thậm chí anai pia anŭn điện thoại anai dih mơ̆ sŏng mơ̆ anai ñu tăng cường tăng tết. Tơdah mơ̆t mlam ñu kơsem lăng mơ̆. Anŭn tơlơi anai sĭt sĭt ayŏng adơi drơi laĭ anŭn, ih blŭ đôč, ih ƀu ngă ôh. Mơi blŭ, kơ yua dah anŭn mơi ƀu dưi ngă ôh, mơi blŭ mơi đĭ čih čang tơlơi arăng ngă sat anăk Đêga drơi. Tơdah mơi ƀu blŭ ôh, msĕ si Việt Nam anai phung roh anŭn phung kơnuk kơna cộng sản dŏ giăm ih, ih mŭt hưn dah kơ mơi sĭt mơi thâo. Anŭn yơh. Anŭn, snăn sĭt sĭt anŭn, klĕ arăng pia anŭn, yang hrơi ñu sĭt sĭt ñu bi mngač. Ƀiădah yang hrơi bi mngač ih lâo hĭn mơnŭ kơjŭ lâo. Anŭn yơh. Mơnŭ kơjŭ, anŭn čang brơi ñu dấu hiệu. Mơi sĭt sĭt mơi anŭn pô yă tlê, pô hưn dah. Brơi ayŏng adơi thâo krăl. Čih čang bruă kơnuk kơna cộng sản ñu ngă lĕ. Thâo krăl mơ̆, bruă nik, bruă hơmi ñu dăp dră ngă lan brơi, čang brơi ƀôn sang brơi thâo mơ̆. Yua lah. Anŭn mông anai, Jrai New Free, bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, tui ayŏng adơi kơ mơi anai bình luận anai, yua lah hlâo abih mông leh, biă mă ñu ka ƀu abih ôh tơlơi yit lê anŭn. Yua lah. Ôm.